Karbi Anglong Sports Association mate kasa angkang ke parlupon Kuligaung Sports Association atum ilang charipon Kuligaung ATI adung along kedo kedamtang surihinira pho aningkan pen kasarampon Jawaharlal Nehru International Stadium do pusitami non ke do pakejo naksit thangnara mo pabangwesi pangram thip an chorlo Langdam senang sorkar pen kabor ipon ke tokelang loke charli pen anparda ke patho nathuta papidun de nang chi pura ke patho nathu setami RDP ponsi ki thurmi owe kimi risoi jangato ma phan kang thur pon la pen raki mate drugs ke chopen ke khangdon je phan akimang pen Kuligaung Sports Association atum ke ameg lo pule jongpon seta henone athei Kuligaung hawara lok owe kimi atum phan ke patho hin kang thur pon ji aphan pura mesen patho aklam sonse panglo Kasa hin ben aningkan wangta kaprik ati malong asonsi Kuligaung Sports Association ang kanga loke do an Club League Football ke pathuji aphan pin khapon lo bonda ada Kuligaung long abangke kedamtang ningkan krep khon bagdolo football ke pathu masi thek ponong letakto ke pathu thu themate ke pathu aklam along thangna da sai kide pon ka vitera jog Jawaharlal Nehru International Stadium abangke ingram somat ingnam paman dedlo Lasi bangso patho aklam putho ke paklar ponji aphan KSA mate Kuligaung Sports Association hin pen siding pon thua sonte radaphan ali do thekji Bokajan pen anantirang Karbi Anglong live